Bueno, en un segundo ha salido el sol y 12 nudos. Este es Oscar, que tiene prisa por marcharse, se ha metido rápido. Y voy a ir montando JP 107 y voy a preparar la tabla 94 para luego entre los 22 24 nudos. Y a ver qué pasa, a ver si tenemos suerte, pero ahora ya, yo creo que ya, hace un momento había 12, yo creo que ahora en breve puede haber 14, que era lo que estaba anunciado. Bueno, buenos días, WinRider, lo primero.